أشهد أن محمدا رسول الله. Salihin karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Bab tentang mempercepat penguburan jenazah. Bab tentang mempercepat penguburan jenazah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala asri'u bil janazati fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilaihi wa in taku siwa dhalika fa syarrun tada'unahu an riqabikum muttafaqun alaihi wa fi riwayatin li muslimin fa khairun tuqaddimunaha alaihi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, percepatkanlah di dalam mengubur jenazah kerana apabila ia adalah orang yang soleh maka alangkah baiknya kamu cepat-cepat menghantarkannya agar ia lekas mendapatkan balasan, dan apabila ia adalah orang yang jahat maka untuk apa kamu membiarkan sesuatu yang jahat dalam tanggunganmu. Riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam riwayat Muslim dikatakan maka alangkah baiknya kamu cepat-cepat menghantarkannya agar ia lekas mendapatkan balasan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم فإن كانت صالحة قالت قدموني وإن كانت غير صالحة قالت لأهلها يا ويلها أين تذهبون بها يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمع الإنسان لصعق. رواه البخاري. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila jenazah telah diletakkan dan diangkat orang pada pundak mereka, maka apabila jenazah itu adalah orang yang soleh, ia berkata, cepat hantarkan aku. Tetapi apabila jenazah itu bukan orang yang soleh, ia berkata kepada keluarganya, aduh, alangkah celakanya, akan dibawa ke mana aku ini? Segala sesuatu selain manusia mendengar apa yang dikatakan oleh jenazah itu, seandainya manusia mendengarnya, nescaya manusia akan pingsan. Riwayat Bukhari. Naam, beberapa perkara yang terkait dengan al-janazah selain daripada memandikan, mengkafankan, mensolatkan dan juga mengebumikan adalah menyegerakan di dalam pengebumian. Menyegerakan dalam pengebumian, yakni tidak menunda-nunda di dalam pengebumian. Makruh menunda-nunda jenazah untuk dikebumikan kecuali bila mana menunggu kedatangan ahli keluarganya yang dalam perjalanan jauh dan ianya adalah terhad kepada keluarga-keluarga yang terdekat. Kalau tidak, maka hendaklah disegerakan untuk dikebumikan. Apa sebab jenazah disegerakan untuk dikebumikan? Dalam hadis ini dinyatakan bahwasanya hendaklah kamu menyegerakan dalam mengebumikan jenazah. Kalau mayit itu orang yang baik, maka sesungguhnya kamu telah menyegerakan kepadanya untuk mendapatkan kebaikan. Yakni di dalam kita berbuat baik, hendaklah kita menyegerakan. Fastabiqul khairat, berlumba-lumbalah kamu untuk mendapatkan kebaikan, yakni segeralah untuk melakukan kebaikan. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu untuk mendapatkan pengampunan. Perintahnya segera, yakni dalam kebaikan hendaklah kita menyegerakan di dalam berbuat baik. Bahagian daripada perkara afah, perkara yang mengaibkan kepada seseorang adalah bila mana menunda-nunda berbuat kebaikan sementara ia mampu menyegerakannya. Karena khawatir bila mana ditunda perbuatan baik tak terlaksana untuk melakukan perbuatan yang baik tadi. Walihada bila mana jenazah seorang yang baik, maka jenazah itu atau mayit itu ingin segera dapat kebaikan yang menantinya di barzakh. Dan bila mana mayit itu tidak baik, maka buat apa kita menyimpan sesuatu yang tidak baik?
Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau mayit itu orang yang baik, maka dia akan mengatakan kepada yang membawa, qaddimuni qaddimuni, segerakan aku, segerakan aku. Bermakna seseorang itu bila mana meninggal dunia, dia dah tahu tempatnya di mana sebelum dikebumikan. Sebelum dikebumikan, orang itu dah tahu tempatnya di mana. Walihada sebahagian ulama mengatakan idza qubidha ruh tabi'ahu al-basar. Kalau ruh dicabut diikuti oleh mata. Yakni mata ini akan nampak ruh itu pergi ke mana. Ke tempat yang baik atau yang tidak. Yakni bermula daripada last kali akan keluar daripada tenggorokan, mata pergi ke atas, dah tahu pergi ke mana itu ruh. Orang tak nampak? Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Tsabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah." Allah akan menetapkan kepada orang-orang beriman kata-kata yang benar, yakni kalimat la ilaha illallah. Di dunia dan juga di akhirat. Di dunia ketika nazak. Di akhirat bermula daripada barzakh, soalan mungkar dan nakir, dan ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Fil hadis menyatakan orang kalau meninggal dunia dikelilingi oleh ramai malaikat. Walihada dalam hadis menyatakan kalau orang hadir dalam tempat atau dalam seseorang sedang nazak, maka hendaklah berkata kata-kata yang baik karena malaikat mengaminkan. Malaikat akan hadir, kita tidak nampak, tapi kita percaya sebab yang memberitahukan adalah Rasulullah. Akan berkeliling di sekelilingnya akan jumlah yang ramai, menunggu keluarnya ar-ruh. Bila mana ruh ini keluar, akan dibawa oleh malaikat sampai ke atas, melepasi langit pertama, langit kedua, langit yang ketiga, dan setiap melalui pintu langit akan disoal oleh penjaga pintu. Siapa? Gal diberitahu fulan bin fulan. Kalau dia orang yang baik, maka akan dibuka pintu dan mengucapkan selamat datang wahai jiwa yang baik menuju kepada Tuhan yang baik. Macam tu. Disambut macam pengantin. Bila mana sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali lagi ke bumi. Prosesnya ini sudah tidak lagi makan waktu seperti, jangan pikir macam mana naik pergi langit turun balik ke bumi. Ini sudah alam, bukan alam yang tertakluk kepada waktu. Yang tertakluk kepada waktu ya kita ini sekarang 24 jam, hari ini hari Jumat esok, hari Sabtu esok. Alam arwah mafi. Sudah tidak lagi tertakluk dengan waktu. Waktunya hanya menunggu bila tiupan sangkakala yang kedua untuk bangkit. Faham dong? Bila mana sudah selesai, kembali ke bumi, menunggu untuk dikebumikan. Tapi dia dah tahu, sudah jumpa, dibawa oleh malaikat, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia menunggu ganjaran daripada Allah bila ia bermula di barzakhnya. Oleh sebab itu, kenapa bila mana seseorang yang baik meninggal dunia disegerakan, sebab dia dah diterima oleh Allah dan kembali ke dunia untuk menunggu proses alam barzakh sebagai ketetapan yang ditetapkan oleh Allah. Setelah itu dia akan menikmati. Kalau orang sedang menunggu, dia orang yang lapar, di hadapannya ada barbecue, wala nasi mandi, wala makanan sedap, dia dah lapar sangat. Dia kata tunggu sekejap, jangan makan dulu. Orang itu dah tergesa-gesa nak pergi makan. Orang yang berada dalam keadaan baik ketika meninggal dunia tergesa-gesa nak masuk ke alam barzakh. Ya, kita nampak 6 kali 3 kaki, nampak bawah kotor. Mungkin kafannya kena kepada tanah akan berubah jadi kotor. Ya, kita nampak macam tu. Bagi dia tak. Bukankah dalam hadis dinyatakan akan dibukakan dalam barzakhnya dia masuk, dibukakan, tunjukkan oleh malaikat api yang menyala. Ini adalah tempat
kepada kamu yang digantikan oleh Allah dengan tempat yang lain. Yakni kalau dia tidak beriman, tidak taat, inilah tempatnya neraka. Kemudian karena beriman dan taat diubah tempatnya lapang, lebar, oh luar biasa. Naam, kita tak nampak, kita tak bayangkan, kita belum mati lagi. Yang memberitahukan kepada kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi thumma wallahi, kata-katanya adalah benar dan akan menjadi reality kepada mereka yang beriman kepada Allah dan Rasulnya bermula daripada alam barzakhnya. Wallahi, daripada yang mati dahulu sampai sekarang yang berada dalam keadaan nikmat seronok, hatta di dunia susah. Faham tom? Walihada qaddimuni, segerakan aku, minta cepat masuk ke alam barzakh. Adapun yang kedua pula, yang hidup di dunia maksiat, mungkar, segala perkara daripada maksiat dilakukan olehnya, bila mana meninggal dunia mengatakan, kau nak bawa aku pergi ke mana? Dia mengatakan kepada ahli keluarganya sendiri yang bawa. Qalat li ahliha, dia mengatakan kepada keluarganya, ya wailaha, celaka, kau nak bawa aku pergi ke mana? Aina tadhhabun? Kata baginda Rasulullah, kata-kata orang yang dibawa mayit itu, kata-katanya mengatakan, kau nak bawa aku ke mana? Semua makhluk boleh dengar, kecuali manusia. Binatang dengar, tumbuh-tumbuhan dengar, kullu dengar. Yasma'u sautaha kullu syai', mendengar kata-katanya si mati tadi segala sesuatu, illal insan, kecuali manusia. Kalau mendengar macam mana? Walau sami'al insanu la sa'ig, kalau manusia dengar pengsan manusia. Pengsan pasal apa? Dahsyatnya suara yang memukul kepada gendang telinga menyebabkan manusia itu pengsan. Suara apa? Suara teriakan jenazah yang dibawa ke barzakh. Itu suara teriakannya. Itu belum diazab, belum masuk proses soal mungkar dan nakir. Teriakannya itu sudah boleh memengsankan orang. Itu teriakan belum diadab. Kalau teriakan diadab, Allah, semoga Allah lindungi kita daripada adab kubur. Walihada digalakkan setiap kali selepas salat membaca doa kepada Allah Subhanahu wa taala berlindung daripada adab kubur. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Baca itu hari-hari. Ayo gerak. Bab tentang cepat-cepat melunasi hutang si mayit dan bersegera mengurus mayatnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, rawahu Tirmidzi wa qala hadis hasan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, jiwa seseorang mukmin itu tergantung dengan hutang-hutangnya sehingga hutang itu dilunasi. Riwayat At-Tirmidzi. Gerak. Wa an Husaini ibni Wahwah radhiyallahu anhu anna Talhah ibnu Al-Barra'i radhiyallahu anhu marida fa atahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu faqala inni la ara Talhata illa qad hadatha fihi al-mautu fa'adhinuni bihi wa'ajjilu bihi fa innahu la yanbaghi wa'ajjilu bihi wa'ajjilu bihi fa innahu la yanbaghi li jifati muslimin an tuhbasa baina dhahrai ahlihi, rawahu baina dhahrai ahlihi, rawahu Abu Daud. Dari Husain bin Wahwah radhiyallahu anhu bahwasanya ketika Talhah bin Al-Barra radhiyallahu anhu sakit, Nabi SAW datang menjenguknya dan bersabda, saya berpendapat bahawa Talhah akan segera mati. Apabila ia mati, maka cepat-cepat beritahukan kepadaku dan cepat-cepatlah dikubur, kerana tidak pantas jenazah seorang Muslim ditahan di tengah-tengah keluarganya. Riwayat Abu Daud. Naam. Di antara hal yang menjadi
tanggungan kepada seseorang yang meninggal dunia, dan yang paling dahsyat adalah hutang. Fil hadis dinyatakan nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Nyawa ruh seorang beriman akan tergantung, yakni tak boleh nak diteruskan prosesnya dengan hutangnya, sehingga hutangnya dilunaskan, dibayarkan. Apa sebab? Sebab terkait dengan hak orang. Kalau ianya terkait dengan hak Allah, maka Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun, Maha Pemaaf, Maha Rahim, Maha Ghafur. Tapi bila mana terkait dengan manusia, walihada ada dosa yang begitu sukar untuk ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana ianya terkait dengan manusia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di padang Arafah meminta doa kepada Allah untuk diampunkan dosa sesiapa yang berada di padang Arafah. Maka Allah memberitahukan, ya, kami ampunkan semua yang berada di padang Arafah, semua dosanya kecuali tabiat. Apa itu dosa tabiat? Dosa orang kepada orang lain yang tidak diselesaikan. Hutangnya, marwahnya, apa saja yang terkait dengan orang. Fahim dong? Hada berkenaan dengan dosa orang kepada orang lain. Di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang jenazah, lalu kata baginda Rasulullah, "A'alaihi dain?" Ini jenazah ada hutang? Gal ada ya Rasulullah. Kata Nabi, "Sallu ala sahibikum." Kamu saja yang salat untuk mayit kamu ini. Nabi enggan untuk melakukan salat jenazah kepada orang yang mempunyai hutang. Bukan karena tak sah, tetapi supaya mengambil berat tentang hutang piutang yang belum dibayar. Karena solat Nabi kepada orang yang berhutang akan menjadi sebab syafaat, di mana batasan memberikan syafaat kepada orang yang ada hak dengan orang lain, Allah sahaja menggantungkan maaf kepada si fulan bila mana si fulan yang dizalimi atau punya hak itu memaafkan. Maka Nabi SAW mengambil sikapnya Allah, tidak mahu mendahului Allah akan dosa orang dengan orang, akan hak orang. Mesti orang itu menghalalkan dulu, baru Nabi akan sholat. Maka Nabi suruh, "Sallu ala sahibukum." Datang seorang bernama Qatadah, "Ya Rasulullah, hutangnya saya tanggung." Jaminan daripada Qatadah. Maka ketika ada penjamin, baru Nabi salat. Sebab tanggungan si mati terhadap yang menghutangi yang masih hidup ada penjaminnya. Di situ Nabi salat. Setiap jumpa dengan Qatadah, ya Aba Qatadah, aqadaita dainahu. Wahai Abu Qatadah, engkau dah bayar hutangnya? Gal belum ya Rasulullah. Jumpa esok hari, aqadaita dainahu, engkau dah bayar? Belum ya Rasulullah. Abu Qatadah memberanikan penjamin supaya orang ini dapat salatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka memberanikan diri untuk menjamin. Maka pada ketika itu Abu Qatadah pun segan nak jumpa dengan Nabi, karena setiap kali jumpa disoal. Lalu sampai Abu Qatadah sembunyi, tak jumpa dengan Nabi. Last kali dapat rezeki bayar hutang. Ketika bayar hutang, duduk di hadapan Nabi supaya Nabi nampak. Nampak Nabi kepada Abu Qatadah, langsung disoal, aqadaita dainahu, engkau dah bayar hutangnya? Ya Rasulullah, baru saja aku bayar hutang. Kata baginda Rasulullah, al-ana baruda jilduhu, sekarang juga sejuk kulit orang yang di dalam tu. Faham dong? Ayat yang paling panjang dalam Quran ayat tentang hutang. Ya, satu kemudahan Allah beri kepada seseorang untuk berhutang, tapi jangan dibikin mudah-mudah. Faham dong? Ada tanggungan orang yang berhutang. Oleh sebab itu seseorang hendaklah mencatat dalam wasiatnya, bila mana ada hutang catat, supaya
diketahui oleh orang lain daripada ahli warisnya yang boleh membayarkan hutangnya. Wallahu taala alam bissawab.